আজি Sunday. So আপোনালোক লৈ যাম আৰু এটা জেগাত আৰু সেই জেগাটোৰ নাম হৈছে Bameri. It's a resort. বোলে ইয়াত 1 hour almost 1 hour 15 minutes লাগিব বোলে খানাপাৰাৰ পৰা আৰু 47 kilometers মেঘালয়ত বলক যাওঁ মেঘালয় আৰু Bameri Resort. So আমি তেল লৈ খানাপাৰাৰ পৰা ওলাওঁতে almost 9:45 হ'ল আৰু আজি because we not cooking no we just moving out আজি Sunday last Sunday of the year 2024 গতিকে অলপ লাহে ধীৰে ওলালো আহিছো এতিয়া গৈ আছো towards Bameri আৰু let's check out 1 hour as I said 1 hour 15 minutes লাগিব বুলি লিখা আছে Google-ত এতিয়া চাওঁ Google correct নে নহয় let's check out on the way to Bameri এতিয়া বাজিছে 10:22 so আমি পালো Nongphoh এনে ভাবিলো যে ঘৰটো খাই আহিছো বাৰু কিন্তু এইখন ধাবাখন লাই পেলাই ভাবিলো অকণ কিবা এটা খাই লওঁ আৰু অন দ্য ৱে ইয়াত খাইছোঁ হাইৱে ধাবা এতিয়া আকৌ হাইৱে ধাবা এটা ভেজিটেৰিয়ান পিয়'ৰ ভেজিটেৰিয়ান খুলিবলৈ লৈছে আৰু লগতে মানে হাইৱে ধাবা 2 খাচী ডিছেছ আৰু এভেইলেবল ভাবিলোঁ ইয়াৰ যোনটো চোলা বতৰা মানুহে খাই আছিলে দেখি বৰ ভাল লাগিলে চ' থট অফ হেভিং ওৱান এখন লৈ খাই চাওঁচোন কেনেকুৱা লাগে 1 প্লেট চোলা বতৰা খালে চাহ কেনেকুৱা চাহটো চাহ টেক্সচাৰ ইজ অলছ' গুড মছালা চাই মই নাখাওঁ বুলি ভাবিছিলোঁ আৰু লগতে এইটোও লৈছোঁ খাই চাওঁ কেনেকুৱা চেক আউট আপোনাক কৈছিলোঁ নহয় দিছ ইজ লাইক অ'কে বিগ হিউজ চোলা বতৰা আৰু লগতে আহিছে এই তৰকাৰী আৰু অ'কে পিকলছ চাটনি নহয় এইটো মিঠা কিবা এটা চ' খাই চাওঁচোন আজি ইয়াৰ চোলা বতৰা খাই দিছোঁ ধোৱা ওলাই আছে এনেই আৰু ফুৰিব আহিলে এনেও বেছি খোৱাই হয় আৰু চ' নৰ্মেলি এইবোৰ এভইড কৰা হয় বাট ফুৰিব আহিলে এভৰিথিং ইজ অ'কে বেয়া জ্বলা ইমান নাই তাত গুড আৰু হাতেৰে খাই চাওঁ আৰু হালোৱা চুজিৰ হালোৱা খাইছে পাৰে নট বেড ইভেন দিছ ইজ ভেৰি চফ্ট এণ্ড নাইচ ক্ৰিস্পি কিছুমানে মোক কয় আপুনি চব বস্তু ভাল ভাল বুলিয়ে কয় মই বেয়া এইটো ভাল সেইকাৰণেই ভাল বুলি কৈছোঁ এণ্ড ইভেন দিছ ওৱান ইজ লাইক মছালা ইমান দিয়া নাই দিছ ইজ অলছ' গুড ব্ৰেকফাষ্ট ইজ গুড হা এনে চিম্পল ব্ৰেকফাষ্ট হালোৱা ইয়াত আহিলে আপুনি ট্ৰাই কৰিব হালোৱা মই কৈছোঁ চুজিৰ হালোৱা নহয় দেই ইটছ ময়দা কা হালোৱা এণ্ড ইটছ ৰিয়েলি গুড চ' ভাল পালোঁ আমি পেকিঙো কৰিলোঁ দেই চ' এতিয়া গৈ আছোঁ এতিয়া Bameri চ' এতিয়া Nongphoh টাউনখন পাৰ হ'লোঁ আজি ছানডে আৰু আমাৰ বেচিকেলি সদায় ছানডেই যোৱা হয় আৰু ছানডে যিহেতু ইটছ এ বাৰ্থডে গতিকে নৰ্মেলি আমাৰ বন্ধ থাকে ষ্টিল we are setting out and we're coming near the hills almost Meghalaya সোমাইছোঁতো গতিকে you can see how beautiful it looks it's green and nice so let's get going অলপ দূৰ আহিয়ে আপুনি পাব এইটো মাৰনগৰ ৰাইট লেন আৰু লেক চৰি লেক এইটো গৈছে 6.7 কিলোমিটাৰ্ছ এই ৰাস্তাটোদি সোমাই যাব চ' ভিলেজ ৰোড অলমষ্ট সোমালোঁ আমি এতিয়া অকণমান বেকাতেৰা ৰাস্তা গৈ আছোঁ সোঁহাতে যাব লাগিব নেকি নহয় ৰাইট নাই লেফ্টে গৈ আছোঁ দেই সেইখিনিতে কাৰোবাক সুধিব পাৰিলে ভাল হয় গুগলৰ মতেতো ৰাইট অলপমান এতিয়া ওপৰলৈ উঠি যাওঁ চিধা গৈ আছোঁ আৰু ৰাস্তাবোৰ লেন্সবোৰ এৰি পেলাই জাষ্ট ষ্ট্ৰেইট গৈ আছোঁ এতিয়া গ'লে ৰাইট বুলি ক'লে পিছে আমি লেফ্ট টাৰ্ণ লৈ গৈ আছোঁ সুধিলোঁ এতিয়া বোলে এইপিনে হয় ৰাস্তা গৈ আছোঁ আমি এতিয়া টুৱাৰ্ডছ দ্য ৰিজৰ্ট গুৱাহাটীৰ পৰা বেছি দেৰি নালাগে চ' এইপিনে ৰিয়েল খ্ৰীষ্টমাছ ট্ৰিজ ৰাস্তাটো অলপমান গ্ৰেভেল ৰোড আৰু অকণমান বেয়া বাট গতিকে আপোনাৰ লিভিং Bameri বহুত ওপৰলৈ উঠিলোঁ দেই আমি এতিয়া আপ
the hill. ৰাস্তা অলপ ভাল হ'ল দেই গতিকে Bameri Resort হৈছে আনাৰস আৰু this is the road মানুহ বেছি নাই villagers but we seem to go on and on and on towards Bameri. Narrow roads দুখন ক্ৰছ কৰিব অকণমান দিগদাৰে হয় যদি গাড়ী আপোনাৰ ডাঙৰ এইখন এখন চাইনবোৰ্ড দেখিলোঁ দেই Bameri so I think we are coming near একদম ষ্ট্ৰেইট আহিব আপুনি একো টাৰ্ণিং নল'ব ষ্ট্ৰেইট আহি থাকিলেই পাব ৰাস্তা এই ধৰণে অলপ অলপ গ্ৰেভেল অলপ অলপ ভাল and not many people around small houses, village roads and traffic very less and then we are off to Bameri. So dukan bondo being a Sunday আহি আছো ৰাস্তা অলপমান মাজে মাজে বেয়া কিন্তু নো প্ৰব্লেম আমি গৈ আছোঁ কিন্তু যেতিয়া আমি দেখোঁ ফ্ৰেছ থিংছ য'তে ত'তে ৰৈ কিন্তু লৈ ভাল পাওঁ আফটাৰ অল মেঘালয় আহিলে ফ্ৰেছ ফ্ৰুটছ ফ্ৰেছ ভেজিটেবলছ ল'বই লাগে ৰাস্তাত পালোঁ লাই শাক কেনেকৈ 20 টকাত লেটুছ হয় ন লেটুছ নহয় জানো লেটুছ 10 টকা লেটুছ লেফ্টৰ নগৈ আমি গৈছোঁ ষ্ট্ৰেইট মাৰ্নগাৰ লেক বুলি লিখা আছে সেইটোকে okay that's it Bameri Resort 4.1 kilometers ami so straight ahibo left side e najabo sport ami agote joa manhok khudisilu how is it and they said that good activities ase so we are hoping the activities will be good bumpy roads so daisu but the roads are good to umta village boli likhise dei etu cross kori aisu adha kilometer manat ase yar pra hilly roads so so anytime pabo paro ami Bameri both sides hills on one side or fields on the other we have arrived hey ya palu ami Bameri Resort Guwahati humai jao look at that okay the entrance looks great bamboos on both the sides and then it's like a cave at a without human is like say in a way and we enter the resort so protomote I think kami home lagi one number ये लंच के साथ एडजस्ट हो जाएगा नहीं ये सिर्फ एंट्री फी होता है एंट्री फी कितना करके 50 पर हेड 50 per head यहीं पे देना पड़ेगा हाइडर में पे करना है अंदर पार्किंग है हां पार्किंग रेस्टोरेंट है 7 ना ड्राइवर का भी लगेगा सब ड्राइवर का नहीं लगेगा 50 rupees entry fee and driver fee nai so ami enter korisu etia gates are open to Bameri Christmas in the air aru ei dhone turning right side straight turning loi jabo lagibo towards the resort parking our restaurant in
the area. It's প্ৰথম reception আৰু আমি গৈ আছোঁ এতিয়া towards the restaurant. প্ৰথমতে চাই লওঁ ইয়াত কি পায় দেখিবলৈ homely লাগিছে বাৰু. Okay, so jingle bells, and here we enter the restaurant. Just দৰ্শন কৰিলোঁ দেই কাৰণ we just had breakfast. ইমান সোনকালে পালোহি গতিকে এতিয়া প্ৰথমতে গৈ পেলাই চাওঁচোন কি এক্টিভিটিজ ইয়াত আছে আপোনালোকক দেখুৱাম ইয়াত কি এক্টিভিটিজ আছে চুইমিঙো আছে বোলে কিন্তু চুইমিংটো এতিয়া ঠাণ্ডা হ'ল চ' নকৰোঁ লেটছ চি আদাৰ্ছ একেবাৰে বিৰাট ঠাণ্ডা হ'ব বুলি ভাবিছিলোঁ কিন্তু দেই পানীত অফক'ৰ্চ ঠাণ্ডা হ'ব গতিকে এটা চুইমিং পুল কটেজেছ আৰু ব'টিং আছে আৰু look at that beautiful way. Saxon, in the hills and the jungle, animals do not leave trash nor the litter. Humans do. Please behave like animals. Okay, that's great. Beautiful way of giving the beautiful thought. Our airsock. Entrance to the area of boating or activities. So, check out. Tolole jabo lagibo dei. Gotike goi asu etia. Tol. This is the area towards the boating. It's a wide area. Eta lake ase aru cottages. Dekham baru prothomate let's check out on the boating area. So life jackets. That's the boating area. So I all paluhi de. Boating area. That's great. See, kiman dhuniya lagise. Wow, that's a small lake I guess. Aru yate boating koribo pari. Bhabisu boating ek kori lao niki. Something very unique, okay? Yeah, amar tubs in jeans. And eta nohoy bahut. তললৈতো আহিলোঁ এতিয়া ওপৰলৈ যাবলৈ অলপ চিন্তা লাগিছে দেই কিন্তু চাওঁ ৰ'বচোন এইটো ব'টিংটো কেনেকুৱা অ'কে এটা তাৰ ব'টিং এৰিয়া আছে ৰাতি কেইজনী ভাল লাগিব দেই ৱাও লুক এট দেট কি ধুনীয়া চিন দেটছ গ্ৰেট তাৰ কথা হ'ল আৰু আজিকালি উইণ্টাৰ্ছত বোলে সিহঁতি ব'টিংটো মুস্কিলহে বুলি ক'লে গতিকে ব'টিং নহ'ব মই বহুত এণ্টিচিপেশ্যনত আহিছিলোঁ আৰু ইনফেক্ট এক্সপেক্টেশ্যনত আহিছিলোঁ যে ব'টিং কৰিম পিছে নহ'ব ওপৰলৈ যাওঁ তাতে বোলে কটেজেছ আছে আৰু চুইমিং পুল অ'কে This is the way to the cottages and the swimming area. Alaman walking korbo lagibo de. Look at that beautiful cottage. So, oporle ahilo alaman bhagor lage. Please, ahilo aru yeah, cottages ei dhorone decorate kora hoise. With a beautiful lamp. Kuna, wow. Sock. A gauze. I supply oxygen for up to 4 people. And then look at the roots. Wow. Kiman bo roots. Kiman purona tamane gauze jupa. So, into area, I think you can sit and relax. Overnight stay korile, overlooking the lake. Kintu unfortunately, because of its winter, boating is not allowed. Shallow water. Here we had the swimming pool. Kintu this was also locked. Neighborhood cottages, 6,500 rupees per cottage. Tent thakibo pare. That's 4,000, around 4,000 rupees. So. Unfortunately, they didn't allow me to show the interior of the room.
So this is how it looks. তলেদি নামি যাওঁ এতিয়া বিকজ এক্টিভিটি হিচাপে তো আমি এতিয়ালৈকে নাপালোঁ একো বাৰু চ' দেখা যাওঁ কি কৰোঁ থাকিলে কিজানি ভাল লাগিব কিন্তু আমি উই কেম ফৰ এ ডে ট্ৰিপ আৰু এইখিনিতে গৈ চাওঁচোন কটেজেছ দে লুক গুড এনেই ওপৰৰ পৰাই দেখুৱাই দিওঁ আপোনালোকক কটেজটো কেনেকুৱা অ'কে চ' দিছ ইজ আ কটেজ the look of the cottage okay. Number 6 and the cottage rati lighted ho pai de eto but at present this is how it looks he's still a lot of expectations for boating karim tarpsote swimming karim আৰু লগতে গাড়ীখন টিপি নেকি এখন চলাই সেইখন এতিয়ালৈকে একো এক্টিভিটি পোৱা নাই চ' আই থট আই উইল শ্ব' ইউ এৰাউণ্ড এটলিষ্ট গম পাব ইয়াত কি আছে বিচাৰি আহিলোঁ মাছ দেই ক'ত গ'ল মাছ নাই চ' আমি আহি পালোঁ আহি আমি অহা ৰাস্তাটো দি আমি ৰাস্তাটো সেইপিনেদি সোমাই পেলাই উই টুক এ ৰাইট টাৰ্ণ এনেকৈ ওপৰলৈ গৈছিলোঁ এতিয়া এক পাক মাৰি আহি পালোঁ এই ৰাস্তাটো ল'লোঁ আকৌ আহি পালোঁ একে জেগাত এণ্ড লেট মি গিভ ইউ এ লুক অফ দ্য ৰিয়েল খ্ৰীষ্টমাছ ট্ৰি টেক এ ৰাইড আপোনালোকে যাব পাৰে এইবোৰ গাড়ীত 150 rupees per person কিন্তু মানে জাষ্ট 6-7 মিনিটছৰ এটা ৰাইড থ্ৰু দ্য জাংগলছ সেই বুলি ক'লে চ' anyway মই প্ৰাউড দেখুৱাইছোঁ এইটো দিছ ইজ another play area for the children আৰু ইয়াতে এনেকুৱা ধৰণৰ এটা গছৰ শিপা টাইপকৈ বনাইছে ফটো ল'ব পৰাকৈ আৰু এইটো এটা play area children's play area area for play camp area মানে camp tent নিচিনা থাকিব so these are the tents remote মানে tent area আৰু তলতে বহিব পাৰে to relax কিন্তু ভিতৰত নিশ্চয় বহিবলৈ জেগা নাথাকিব this is how it looks something like a rock garden bole ri likhato ase bar rock garden to rocks e uthi jao robo aru dekho yat ki ase rock garden not you can hear a waterfall it's a small area ye dhorne banwa ase for posing and that's a small waterfall eti alop thanda lagise dei ke man made waterfall Bameri Resort ঘূৰি পকি আহি ভাগৰ লাগিলে এণ্ড ভাবিলোঁ কিবা এটা খাওঁ the menu there beverages পৰা আৰম্ভ কৰি snacks french fries cheese balls onion pakora chili potato okay masala papad এই সকলো আছে নন ভেজত চিকেন ৰোলৰ পৰা আৰম্ভ কৰি পকোৰা egg pakora scrambled eggs okay chicken lollipop wings all of them are there so you can also have sandwiches with sandwich for 120 800 seems reasonable let's check the Chinese veg ase sweet and sour veggies of curry Szechuan veg boiled veggies soup to ase tomato veg soup veg hot and sour aru soups in non-veg chicken clear soup the normal ones Chinese non-veg ase chili chicken gravy curry Manchurian in garlic sauce mushrooms veggies Manchurians prawn Manchurian ase aru garlic prawns noodles ase Chinese chopse aru vegot ase non vegot ase Bameri special veg noodles boli eta ase dei noodles or non vegot chicken hakka noodles veg noodles pork noodles ase chow mein chicken chow mein or curry soup ase aru Indian cuisine on lentils and dal fry yellow dal fry dal makhani chana dal
পনীৰত আছে বহুত ভেৰাইটি পনীৰ হাণ্ডি টিক্কা মছালা আচাৰী পনীৰ এই সকলো ড্ৰাইভাৰ্ছ থালি আছে দেই এইটো 150 টকাৰ নন ভেজত হ'ল 200 টকাৰ ড্ৰাইভাৰ্ছ থালি চ' পিপল উইল কাম উইথ দ্য ড্ৰাইভাৰ্ছ চ' গুড অপশ্যন দেৰ ভেজিজত আছে আলু জিৰা পাম পকৰি আলু মটৰ মিক্স ভেজ মটৰ মাছৰুম মছালা ভেজ কোফটা তন্দুৰত আছে ভেজ পনীৰ টিক্কা পনীৰ মলাই টিক্কা নন ভেজত আছে চিকেন recipes. Naan or rotis or say plain chapati, butter chapati, tandoori roti dhone. Kashmiri naan for 110 rupees. Masala kulcha, plain paratha, fish fry, battered fish fry to ki hoy. Pura piti piti banai jan paisu. Fish curry, fish masala, you know, no, this is battered, not buttered. Butter will be you whole it and baro. Or biryani is ase. Biryani is soft corner, but no, Niki. Indian non-veg is a chicken curry, egg curry, achari chicken, dough piazza, a hopalu ase. Or logote ase chicken handi. Bhabilu etu try koro. Or veg biryani ase mushroom mughlai mushroom biryani. Okay, so rice or plain rice, zero rice, rice pulao. A good table ase. In fact, all of them Chinese or variety of bahut ase. So and you can see the price is quite reasonable. I hope the food is good too. Or one good thing that I liked was the continental and local cuisines that was available. So continental cuisines are roast chicken with salad. This looks good. So I guess this will be good for my son. We also have salad and also ikini dishes bro naam likhis today. Local red rice, justim, jado pork. I think so local chicken curry. Etu ki doshiar nyong ebu beleg words I have no idea. But so this is another option if you want to try out. This is paneer, right? Do piaza, aloo bhaji. Ami koro specifically with piyaz banai di bole or plain rice. Texture of the chicken handi looks good. Cheese pulao di pulao khai sai so common. Or mita. Nice. The aloo bhaji looks like very homemade. So khai sa also near taste kenekwa. The chicken handi is good. More bottom taste headway korisu. Even the paneer is also good. The roast chicken, dekhibole to bhal lagise sao. Kenuka ala pepper roast chicken, color and texture. Ei dhorne. Logot salad or logot. So let's check out it kenikwa. The chicken handi is good. Ekdam subtle the flavor, the buttery flavor. Now okko mitha, but that's quite good. Even the piece pulao is good. Dal is good and aloo bhaji exactly homemade type but it is so far so good. Even the paneer is good but the khana as such till now is good. But yeah, pepper chicken khai some or apna roast pepper chicken and khai sao kenuka quantity is very good. Roast chicken pura pepper is some taste of it. Sauce is pepper on the top. That is also good. So quantity wise good, taste wise also good. That's good till now. So ahilu yale Bameri loi aru khalu aru in fact we came in expectations that bahut khela dhula ase which unfortunately apnalogo dekhabo norilu karon ami napalu kintu tar upor the cherry in the pudding was that finally the khana was good. The khana was good, everything that we had was lovely, our texture was good, taste was good. So khana 10 on 10 dim de yat কিন্তু সেইকাৰণে যিমানকৈ অকণ মনটো বেয়া লাগিছিলে যে একো এটা নাপালোঁ আই থিংক বিকজ ইটছ উইণ্টাৰ টাইম উইণ্টাৰ সময়ত নৰ্মেলি পানীও কম গতিকে ব'টিঙো নাছিলে গতিকে অন দ্য হোল
ভালে এক্সপিৰিয়েঞ্চ বিকজ দ্য ফুড ইজ গুড এভৰিথিং ইজ গুড চ' আই হোপ আপোনালোকে এটা আইডিয়া পালে কেনেকৈ আহিব লাগে কোনপিনে যাব লাগে আৰু কি হয় ইয়াত আৰু হাউ দ্য ফুড ইজ থেংক ইউ ছ' মাছ ফৰ ৱাচিং এণ্ড আই হোপ ইউল কিপ ছাবস্ক্ৰাইবিং টু মাই চেনেল ফৰ মোৰ ছাচ আপডেটছ এণ্ড ফুড ৰিভিউজ থেংক ইউ